Bon, après, il y a du vent et quand on est à Mazerolles, Ouais. t'as des vagues qui font au moins 25 cm. Et c'est pénible. Pénible. Et là, sur au moins 5-6 km, oh là là, t'arrives trempé. Là. Mais là, non, on n'aura pas ça aujourd'hui. On n'aura pas ça.